Good morning kwa nonse amalawi siri kudziwa anzathu ku South Africa koteno kwa chabwanji kumeneko ya kunoku nde kwa chabwino ya nkhawabe kumangokhalatu za inuyo kumeneko kuti koma muli sefu mfakenso tabwera nde kutitu ndi makamaka update yomwe wabweretsa yomwe udzatu kandala kuti basi akuti chaku Durbaniko mpaka natu azimayi tikutapidwa nde kuti kumapititsidwanso ku ndende sizikuyenda lolo ndi pang'ono pomwe sizomanena kuti mabasiwo tatifulumizani tathamangitsani zinthuzo anthu ayambanso kutembenukidwanso kumamangidwa zimenezi zitu izi ndi zimene zimatipangitsa kuti tizibwera ife kumayankhula ngati kuti no oyankhulitsa kwambiri kumene wezi tentonere limodzi kuchoka kwa ameneyoyu kandala kuti basi afotokoza zonse bwinobwino mmenemo tonere limodzi bwanji. Yeah, malawa nzanga maswera bwanji kulikonse kumene muliko tikhulupirira amene muli m'madera amene avuta maswera bwino koma tikumvetsedwa kuti usiku uno ndi kumenenso madera ena zikumavuta kwambiri komanso tikumvetsedwa kuti Home Affairs ikuyenda door to door madera ena umatenga anthu tikumvetsedwa cha Chatsworth umo Durban menemu komanso abale amene anali ku Mossel Bay tikumvetsedwanso kuti Home Affairs idayendera kudzatenga mayina koma chifukwa choti abalewo akhalitsa pa community hall nde aboma akuna kuganiza kuti kuli bwino abalewo awatenge akasiye kundende azikadikirira kundende which is very bad. Chabwino conditions pamene akukhalapo ndi achabe koma no conditions sakundende achabeso nde zinthuzi sizimvetsetseka bwinobwino zikuoneka ngati ku embassy yathu pena pake sikutithandiza kuli kumene kokozi mapazi ku embassy tizinamosabisa ya fwa anzathu ku Mozambique pompapa ena kupeza kuti apeza mwayi otengedwa kumapita ndi chimene ngapempha Malawi amene muli nkuthekera konyamuka kumapita kumudzi musadikire basi yaulere muchedwa chifukwa tisakhulupirire kuti boma la kuno lititeteza fa boma la kuno ndi limene ligwira ntchito ndi anthu othamangitsa. Muone mavideo awo ambiri polisi imakhala pompo anthu akumamenyedwa makofi anthu akumalandidwa katundu anthu akuzunzidwa mu njira yosiyanasiyana polisi ilipompo and polisi yo ndiyo kugwira ntchito ndi anthu omapanga zimenezo nde mukuganiza kuti polisi imeneyi pa 30 pamene ananena anthu awo adzatithandiza funso tizili funsa limenelo adzatithandiza chifukwa tuzikuoneka ngati bomali lakuno likupanga dala likudziwa chimene chikuchitika chifukwa amene akuchitira anthuwa oka aboma akunena kuti munthu wamba sakuyenera kugwira ntchito ngati polisi. So these people they are going door to door mafunsa munthu chipepa chako chili kuti anthu aphwanya malamulo wa boma silupanga panthu wa polisi so alipompo sakupanga kanthu akutseketsa mashopu anthu apolisi alipompo sapanga kanthu polisi kuteteza anthu awo kusiya ife nde kuli bwanji siku limene atapange matukutuku zikhala bwanji ku Durbaniko agwira azimayi 7 amasaluni atengedwa polisi panopa ikugwira simasewera madera ambiri Home Affairs ikugwira tsopano anthu akuti muzipita kwanu ndakugwira nisoni kumakakwika ni kundende. What does it mean? Embassy yathu ipangepo kanthu chifukwa embassy ndi kholo lathu la anthu amene tili kunofe chifukwa kama ichotsaso kuchoka ku Malawi ko kwabweresa kumene kuli ife kuno chimabwera kwa abwere ifeyo ubale wa ifeyo ndi anthu a dziko lino mavuto a ifeyo amene tingakumane nawo kuno embassy yathu wina umatithandiza not boma la Malawi lomangopereka go ahead ndi kupereka chithandizo choyenerera koma akuyenera kupanga fight kuti ife zinthu zitende bwino nda embassy yathu yakuno akulipidwa ndalama embassy chifukwa cha anthu ife tili kunofe dziko simakayikako kazembe kulibe anthu anu
dziko simakakawo kazembe palibe ubale wa anthu ndi anthu. Ndengati dziko la malo linayikapo ofesi yo kazembe kuno nchifukwa cha anthu ambiri amene tili kuno. Ndipo Amalawi kuno kuti pa ambiri kwa basi. Ndipo Amalawi ambiri ndi mavuto ambiri kwa basi. Documentation yathu sili bwino. Anthu ambiri amene akhala kunitumizira papa mayina awo kuti titutumizire ku embassy kumenenso kuchitika zipwirikitiro. Anthu ambiri amakhala kuti ndibe passport. So you ask yourself, how did they come here? Senza kuti embassy yathu ntchito yawo sinzoti akupanga mtundu wanji. Pepani sindikunyoza mwina mmagwira ntchito ina yake yotolera ndalama za mapassport imene ndi mmayigwira. Koma panopa zukanika. Mukati mubwera pa 21 kudzatolera ndalama za mapassport mmabweradi. Koma pa mabasi akubwera sakuoneka. Mukunena zimene zoma sizikuoneka. Chochitika ndi chani? Iyi ndi nthawi kuti Amalawi aliyense payekha dzikulunde mtima ndi kudzifunsa kuti kodi tindi ambasadadi kunoku kapena timanamizidwa. Anzathu akugana anatengedwa. Anapita. Amene akufuna. Mozambiki ikunyamula ake akupita. Malawi ikukanika. Wiki ino yachitatu anthu ena ake akutha 1 week akugona muholo. Ndeni muziganize kuti memu jamulazimayi anthu achalibe kosamba akukhala bwanji. Ali ndi ana akukhala bwanji anthu amene akugona mmaholo. Kuholo sikogona. Kuholo kumapangidwa event ya 1 day, a day or a night makhuluma ali sabalalike. Simalo kupanga accommodate anthu tazigonako. It's for emergency. Ndi anthu aja akukhala 1 week ali mmene muja. Muganizo la kukhala bwanji. Chifukwa akati anthu asungidwa pamalo pena pake amapangapo kampu. Abwesa matoileti, pamakhala zakudya, chani pa kampu. Koma kumene kusuku kampu ya. Ndikurefuji kuti anthu anguthawira kuti akabisale. Kuli ngati kumphanga. Sumakhala munthu momasuka. Anthu akugona muholo kungonjikana chonchi. Koma embassy yathu ilipo. Zuma nkazori mawa wiki kuta. Mawa wiki kuta. Masiku takupita. Polisi imene iyi ya uno ya ku South Africa kuno. Mukukhulupirira tithandize zimene kuchitikazi. It's very traumatizing. Kumaonano kuti no anthu amene akuyenda door to door. Abahambe. Kwatulusa anthu nyumba kutulusa munthu ndi ana zimayi wanyamulana ang'ono ana akuone kuti ali traumatized. What's happening? Muli ali mwana wanu bwanji ni anthu akuyembaseni. Fapena ano muli maofesi muli manyumba aboma kumeneko mukhabu no bwino. Amalawi agona nchire. Amalawi agona muholo. What are you thinking? There's no urgency in this thing you're doing. Kuma this is an emergency situation. Tende yankuleni chilungamo. Ineso I'm tired. Ndikutumiza mayina daily. I'm tired. Anthu mukunditumizira mayina anu kufoni kwanga kwadzaza sindi kuyankhazo sindi kutsegula. Ndangukhala njwi. Ndikusowa kuti ndipanga bwanji. Nde uthengawo ufike kumeneko kulikuluko situkudererani situkunyozani koma muonese chilungamo muonese kukoma mtima. Akuvutika ndi Amalawi ndi abale anu. Aganizireni anthu ku Durban akuvutika kwambiri. Anthu akukhala wempha panopa ukanguti utsava when are you going? Uzohamba nini? Uzohamba nini? Abahambe. Ena akuyankhula chizungu. When are you going home? Which home? Nde polisi iso yalo wajijengwe kugwira anthu anyeme ndrama achani zosathandizatu. Please, kuembassy. Ngemufuna ife tupase ulemu kupanga salute. Tapanga ndizokuti Amalawi apulumuke. I'm getting my message every minute. Anthu akudandaula kupempha. Uthenga kufikireni. Mupangepo kanthu. Wiki amayi satheso iyayi. Kudakhala kuti kuno kuti ngakwanisa panga mademo, tinakopangirani mademo aku embassy. Koma poti tili kwa eni. Koma please,
pangani zothekera kuti amalawi amene akufuna kupita apite. Komanso amalawi amene muli bwinobwino please mutha kungonyamuka nokha kumapita. Ndikuvese dorena akana gwidwa alipita 6,000 imene munakatha nyamuka kumapita. Nde please kuyemba sitiganizireni zikoma kwambiri. Lero palibe zozonena zambiri peso zakandala kuti basi lero palibe zimenezo palibe zakandala ndevu za golide. Lero ndakwiya kwambiri nanu akuyembasi.